Nyob zoo cov lub qhab sawv daws, los thaij me ntsis xim qab rau nej saib. No yog ib lub mej phim los yog lub txhoj na. Thaum ub mas xaj mas lawv cov uas lawv cia li ntim lub neeg nkav ciab los xwb, tam sim no mas lawv ua lub kav, lub npov zoo no rau na, phwj kom txhob kab thub txog lub hauv li yom. Ntawd kuv qhib peb saib. Ok, zoo no xwb na. Lub txhoj los yog lub tsim tsim cov suab nas suab noog ces zoo no xwb os. Ib txhia nej tsis tau pom tias lub zoo cas, zoo no xwb na. Ces lub no yog khoom OES na, OES no mas yog khoom Thaib. Cov hlau no yog ib co hlau kab uas zoo zoo tawv tawv na, nws yeej tsis lam yaig tsis lam khi yooj yim na. Khoom OES tiag tiag na, khoom Thaib tiag tiag na. Nws muaj cov npe ntawv kos kiag rau ntawm lub hlau no thiaj yog khoom Thaib na, thiaj li yog OES tiag na. Ib txhia lawv lam tias OES tab sis yog tsis muaj npe ntawv tsis muaj kas logo tib no li no ces yog lawv muab lwm qhov los dag xwb. No mas yeej kos kiag rau no li na, tsis yog tias sau tha ma da, kem kiag rau no. Ces lub no yog lub muaj 10 lub qhov na, 10 lub qhov. Tshiab tshiab coj hoo ngas ci nplas, roj pleev roj ci nplas nplua npleev cia xwb. Kuj tsis loj loj tsis hnyav tab tom. Nab nav mas cia mam li muab luj seb muaj pes tsawg kis lus. Txog nab nav ntawm lub no na. 2 kis lus tawm me ntsis. Tsis yog 1 kis lus tawm xwb yom, 1 kis lus 8 xwb. Tsis tau muaj 2 kis lus, 1 kis lus 8 khij. Yog tias npuaj nrog uas ob tug ceg no thiab no mas seb li cas na. 1 kis lus 9, kuj tsis hnyav hnyav thiab, tab tom zoo siv zoo ntaus thiab xwb yom. Ces lub no yog lub 10 lub qhov na, 10 lub qhov. Ua ib npaj ces laib 10 lub 10 lub. Thwb no yog thwb uas nqia duav na, los yog lawv hu tias huas dom no na yom. Ces cov tsib lub qhov los muaj 10 lub, 15, 20 lub, qhov yim ntau ces kuj yim kim xwb na. Laj qha laij mus raws cov qhov no na. Qhov no ntau ces kuj kim kim zog thiab. Tab sis mas yog uas yog yus nyiam tiag tiag los yeej yuav laib na. Khoom khwv noj khwv haus ces yeej tsis pheej yig thiab. Ces koj yuav coj mus siv xuaj tuas los tau. Yog muaj kwv tij phooj ywg coob leej nrog yus siv los kuj tau ib yam nkaus na. Hais txog cov txhua uas yuav coj los siv cov no no ces feem ntau peb nij nyom txhua, txhua zoo na. Txhua no mas kuj muaj ntau ntau hom thiab, ib txhia tawv tawv. Ces cov tawv tawv zoo li kuj tua tsis tshua raug thiab no yom. Ces cov zoo zoo li ok dua. Ces thib no ces kuv mam li muab uas sim nias rau peb saib na. Ob tug no yog ob tug khem los ob tug koob uas tus pluav no no ces yog tus nias kom cov txhua puv hauv cov qhov xwb. Ces tus ntse no no ces mam li yog tus tho qab. Tus ntse no yog tus tho lub qab mos txwv ntawd. Kuv muab sim uas nias rau peb saib tua cees saib lub mos txwv zoo nkauj li cas na. Tshiab tshiab coj hoo ngas na. Mus ib tiag tiag na, ces mus ob na. Ces kuv muab sim nias tua cees rau peb saib seb lub mos txwv zoo cas yom. Rho cov kab ces uas rau nreej no na, kaw, koj yeej meem kaw kom ceev ntawd, ceev tsawv ntawd. Kuj txhob tig ceev heev thiab, ceev rau ntsis koj qhib nyuaj thiab, kom phab maj nws ceev xwb na. Tshiab tshiab na, tshiab tshiab ces yeej tseem xem tsawv na. Kuv pleev roj rau sab hauv khwb na. Cov txhua, cov no mas yog kuv txiav ua cov monster ces yeej yog cov txhua qhab nab diaj nkaus. Ces koj yeej ntsuas ntsuas kom cua kuaj koj txiv lawv yuav txhuam haus na, ntev rau hauv lawm los tsis zoo, luv rau hauv los kuj tsis zoo thiab, yog yuav tsum tab tom haus xwb. Ces nws yeej seem ua ntsis tab sis thaum koj chais lub qab ces tab tom zoo koj. Kuv nias ob peb lub rau peb saib na. Yog tias nws tsis tshua nqi zoo no ces koj pleev roj ntaus roj rau thiab, cov tshiab tshiab no mas nws yeej tseem ceev ceev thiab, xem thiab. Ces rho tus qab npub nias ua ntej thawb kom cov txhuam puv lub qhov puab hauv qab tuaj na yom. Ces yog tias koj tsis muaj lub kheej nias no los koj rho roob roj tswm xwb los tau yam nkaus, tab sis mas muaj ntsis nrov toog ntsej xwb, tau ces tau yam nkaus na. Tseem xem xem no ces tseem ua qeeb zog, rau qhov tias koj rho tej kheem no los tseem ib nyuag tawv zog, koj ua ib ntus ces ua kuj ngaib ngaib, yooj yim xwb, saib xwb. Thaum koj swm lawm ces koj ua nrov dawg nrov dawg xwb ces tib pliag laib kiag tib pliag laib kiag thiab. Tiag tiag mas nias ib lwm xwb tab sis mas kuv muab nias ob lwm thiaj kom nej no rau qhov tias nws tseem ceev heev na. Thiab no ces kuv siv tus tho qab na. Lub kheej nias no mas nws muaj zog txog ib tuaj ib tuaj na. Yog koj rho roob roj tswm xwb no ces koj laib tswm peb tes. Lub niag kheej nias no los yeej kim thiab. Ces thaum peb nias tau ces nws zoo na, nws yuav seem ib co txhua rau sab nraum no. Yeej yuav tsum seem li, tsis pub seem tsis laib li. Nws yuav tsum seem li koj mam li txiav, koj mam chais lub qab no pov tseg. Ces peb chais qab na. Rho cov chais rau qhav tawj ntse ntse tas zog na. Koj rho riam, rho chais ua noj ua haus tsis laib li os. Chais laib lub qab zuav zuav ces caws vim rau qhov tias nws ntse tsis txaus na. Kuv qhib rau peb saib na. Rau qhov nws sib lo ntau ntau tas zog, koj rho me nyuam hlau nyom tej, ces nws thiaj li qhib rua no koj thiaj li dawj laib lub, los yog dham laib lub mos txwv tawm los. Ok. Foom ib lub nkag rau no. Thiab no peb laib cov mos txwv no na. Nws yeej yuav muaj tis tawm tom ntug me me aiv, yeej muaj tis tawm me li os, ces koj mam li yoj, yoj ces nws yog txhuam muag muag xwb, koj yoj ces cov tis no khi tag ces zoo nkauj xwb. Qab yeej zoo nkauj na, qab tu tu tas zog, sib txig zog li, tsis muaj ib sab uas tuaj ib sab nyias na, txhua fab li na. Koj muab xuab xuab no xwb ces cov tis uas seem ntug xwb twb tu tas pawv tas ces zoo nkauj xwb. Qab zoo nkauj na. Yog koj yuav lawv cov mws xoom no ces lawv muab tswm tswm ces qab twb phib lawm ces uas nws tej zaum nej kheev yuav nej yeej pom tias yuav ntawm qee leej mas nws muaj sab tuab sab nyias yom, ces cov ntawd tua tsis raug. Qab xwm yam nkaus, tuab ib yam nkaus los nyias ib yam nkaus xwb na. Ces no ces thiaj li yog tshiab tshiab thiab thiaj li tua ncaj no, no mas ya tuag na. Txhua lub na, qab zoo nkauj yam nkaus li. Thaum koj tsis tau keej chais no ces koj kuj chais laib qab ces caws zuav zuav thiab thiab, tab sis mas heev kawg ces koj ua li ob peb zaug xwb ces koj swm na, ces koj paub ces ua zoo nkauj na. Cov no yog 18, 18 ke, 19 ke na. Lub twg qab ntiav ntiav ces yog nab nav ntau dua. Lub twg qab nthuav dav mus tob dua ces lub ntawd kuj sib dua na. Ces 18 19 20 los kuj puav leej ncaj. Ok, leej twg uas xoom cai mej phim nug tau xeej tau na. Twb no yog twb ke duav los yog hua room, ua lawv cov zoo nkauj no na. Tsis xiam li, tua ces yog phom ncaj ces ncaj xwb na, yog phom tsis ncaj no ces kuj yuav muaj qhov tsis ncaj thiab, rau qhov kev ncaj no mas nws khwb koj rab phom, tsis yog tim mos txwv tas tas. Yog phom ncaj lawm ces mos txwv yog zoo nkauj li cov no ces ncaj xwb li na. Yog phom tsis ncaj ces tim yus yav kav lawm ces tua cov twg los tsis ncaj no xwb mas. Yog phom ncaj kav zoo kav tshiab tej lawm ces tua ces ntshe yog yus cia li nqa tsom tes tshee no xwb, yog tes teem lawm ces yeej tsis xiam li na. Tua ncwb tua ci pob saum tej ntsis pab khuv li raug tau na. Ok, leej twg uas toob kas khoom dab tsi nug tau. Muaj ib txhia lub qhab hais tias tsis pom tso clip lawm tsis muaj khoom lawm los cas, tab sis tsis yog, yeej tseem muag pom koj tib tsuag tias hauj lwm ntau ntau tsis khoom ua clip lawm xwb yom. Tim toj tuaj tau npawb na. Xov tooj yog 2816771. Xav tau mej phim los tau, xav tau cov ne suab na suab noog no xwb los kuj muaj na. Pab uas kov like los yog pab subscribe caum qab thiab, tso clip tso khoom tej nej thiaj li pom thiaj li nrhiav lawv yuav yooj yim. Tab sis hais rau ib txhia kwv tij tias muaj qee leej neeg tsis zoo muab kuv cov clip no yom, los yog cov duab khoom no coj mus tso ntxiv lub qhab ua nyiaj, lawv dag nej na. Muab kuv cov lub qhab raug dag rau na, nej ceev faj. Yog kuv ces yeej siv tib tug npawb no xwb. Tib tug npawb uas kuv tso tso no los yog npas xis yeej tib tug qub xwb, ho yog txawv lawm ces kuv tsis yog kuv lawm na. Nej ceev faj tsam nej raug dag, muaj neeg phem coob coob li thiab yom. Ok, ua tsaug ntau.